Azul fell-awen, azul imferǧen n terbaɛt n la JSK, azul i Leqbayel anda ma llan, s lferḥ d ameqqran i d-nettuɣal am yal tikkelt ar ɣur-wen, akken ad d-nawi amaynut n terbaɛt n la JSK, wakken ara d-nemmeslay ɣef yisallen imaynuten i icudden ar terbaɛt-agi-nneɣ. Di tazwara, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi, ad wen-nini tanemmirt-nwen aṭas aṭas. Ad d-nuɣal ar temlilit n terbaɛt n la JSK tameddit n yiḍelli. Vraiment, mi ara nwali tarbaɛt-agi-nneɣ aytmaten, zdat le CRB texṣer s yiwen yiswi ɣer ulac. C'est le même scénario n temlilit zdat terbaɛt n l'Entente n Sṭif. Donc, aṭas n lecɣal ara nefhem, aṭas n lecɣal ara nwali, imi ass-agi, ugur n la JSK, mačči kan d imyuraren neɣ d les recrutements-agi jdiden. Les recrutements-agi nebna fell-asen. Mais le problème, aytmaten, c'est que dépassé lecɣal-agi. Imi ass-agi, imyuraren ɣas zemren ad d-awin tlata tneqḍin, ur tent-id-ttawin ara, c'est une vérité. Xaṭer mi ara tmeslayeḍ akked yimyuraren, ad tafeḍ aneggaru deg-sen yettalas tlata, rebɛa les salaires i la direction, rnu-yas les primes, rnu-yas les dettes i ttalasen i la direction iɛeddan. Di lweqt anda Ɛacur Cellul ala k-yeqqar mobilisez tous les moyens, lameɛna les joueurs ur ttwaxlaṣen ara. Donc ass-agi les joueurs ɣas zemren ad rebḥen timlilit, ur tt-rebbḥen ara azekka ara. Xaṭer keččini ur sen-tefkiḍ ara les salaires-nsen, lameɛna ad tdeklariḍ akken ulac le problème tedrimt di la JSK. Donc ass-agi, llum ad yuɣal ɣer la direction. Ɣef uqerruy-ines Ɛacur Cellul, le manager général, le directeur sportif, même asleɣmay-agi Almeida ula d netta yettekki, tout simplement, xaṭer ass-agi, ɣas mačči d netta i d ugur n la JSK, lameɛna asleɣmay ur yeẓri ara même pas acu iḍerrun daxel le club, daxel le championnat n tmurt-nneɣ, ad truḥeḍ ad t-id-tawiḍ, c'est vraiment incroyable. Donc ass-agi les supporters ilaq ad fehmen yiwet lḥaǧa. Mi ara nwali daɣen amayu n terbaɛt n la JSK Kappa, mačči d winna i ɣ-d-présentin ass-nni la cérémonie di le siège n terbaɛt n la JSK, swayes i d-kecmen iḍelli yimyuraren. Donc yiwen iruḥ-d si Ṭṭelyan, wagi nniḍen xedmen-t-id, flokin-t-id di lɛelma, wwin-aɣ-t-id i terbaɛt n la JSK, u yerna la page officielle ad k-tini akken ass-agi i yebda le maillot ajdid n terbaɛt n la JSK. Annect-agi akk d tikerkas, aytmaten. C'est que ass-agi ilaq ad neẓret akken imdanen-agi yellan à la tête de la JSK ɣelben wigad-nni iruḥen lweqt-nni n Ǧaɛfar Ayt Mulud, Yazid Yaricen, Racid Azwaw. Parce que ass-agi ara nettwali vraiment aṭas n lecɣal i iḍerrun di terbaɛt n la JSK, u aṭas n yimdanen i tt-iḥesben akken d ayla-nsen. D ayla-nsen, di lwert i tt-ufan n baba-s d jeddi-s. Donc ass-agi mi ara waliɣ nekkini, yal yiwen yewwi-d gma-s, yewwi-d le cousin-ines, wayeḍ yewwi-d tameṭṭut-is ar terbaɛt n la JSK. Donc ass-agi ruḥen-d kan i wakken ad ččen, ulac wi d-iruḥen i wakken ad d-yawi un plus pour le club. U la direction-agi n Ɛacur Cellul de A à Z, ma yella tkemmel di terbaɛt n la JSK, croyez-moi aytmaten, wellah lɛaḍim ar aseggas-agi ilaq ad s-nessawel ɣef zik lḥal i Buzidi. Ilaq ad s-nessiwel ɣef zik lḥal. Je pense pas ad yeqqim am useggas iɛeddan ar les matchs ineggura. Donc aseggas-agi ilaq ad d-iruḥ ɣef zik lḥal ma yeqbel. Xaṭer amek i t-ssufɣen si terbaɛt n la JSK, amek i s-sbabben lkulli ayen akken leɣyaḍ xedmen nutni, je pense pas que ad d-yuɣal. Mais nessaram i wakken ad d-yuɣal, axaṭer ma yella ur d-yuɣal ara, c'est une catastrophe pour la JSK. Ass-agi kullec iban-d. Donc le président de club i k-yennan ad nلعب les premiers rôles, ad nلعب un titre aseggas d-itteddun, aseggas-agi aql-aɣ d le maintien i ɣur netteddu. Le manager général i k-yennan ad d-awiɣ ala les meilleurs joueurs. Ass-agi yezmer ad d-nini ɣef teɣzi n setta temliliyin iban-d wayen akken i d-yewwi. Le directeur sportif, ur neẓri ara même pas acuɣer yella di la JSK. Ur neẓri ara même pas acuɣer yella di la JSK. Ad d-nini ɛinani, xaṭer yettawi un salaire, c'est tout. Et en même temps, yerna-d gma-s ixeddem ula d netta di la JSK, donc ad ččen aɣrum, bien. Mais l'intérêt du club, yiwen deg-sen ur d-yecliɛ ara. À part le simple supporter meskin i yettdiplasin ad iruḥ ad d-iferreǧ timlilit, ad iruḥ ad iɛeggeḍ, ad yeqqim i usemmiḍ, ad yeqqim i uzɣal, et à la fin du compte, ad yawi le résultat am wagi, c'est vraiment incroyable. Wellah, c'est vraiment incroyable. Donc ass-agi ilaq un changement radical daxel terbaɛt n la JSK, de A à Z. Et en même temps, neḥwaǧ, mačči un communiqué, mais une conférence de presse de la société ATM Mobilis d iɛeggalen-ines, soit ad confirmin akken Mobilis c'est l'actionnaire majoritaire du club, soit ad d-inin akken mazal-aɣ c'est un partenaire, i wakken les supporters de la JSK ad ẓren tidet n terbaɛt-nsen. Xaṭer ass-agi les clubs akk n tmurt-nneɣ aytmaten, neẓra belli sɛan des sociétés nationales. Ala la JSK. Ala la JSK, ar tura ur iban ara est-ce que Mobilis-agi c'est un partenaire neɣ c'est un actionnaire di la JSK. Donc, une société nationale à la tête de club, un problème financier daxel, d lekdeb. Donc, ass-agi, neẓra belli Mobilis-agi ulac-itt, ur tettili ara di terbaɛt n la JSK. Annect-agi, aṭas n tikkal i t-id-nenna, ay atmaten, u ass-agi mazal ccek di les supporters. Donc, ass-agi, mi ara waliɣ le maillot, floquin-t-id di Lɛelma, ay d-yini c'est le maillot n Kappa, iruḥ-d di tmurt n Ṭelyan, c'est vraiment incroyable. Wigi ḥesben les supporters de la JSK am wakken ulac d acu ssnen, am wakken ur ssinen ḥetta d lḥaǧa. Donc ass-agi la ttkemmilen, la zzuzuren lekdeb am igad-nni iɛeddan neɣ ɣelben-ten. Wellah, ay atmaten, ar am igad-nni iɛeddan neɣ ɣelben-ten. Sincèrement, Ɛacur Cellul, kra i d-iḥekku, c'est des mensonges, d lekdeb. Yewwi-d imdanen ukud ara ččen di terbaɛt n la JSK, ur d-yewwi ara imdanen ukud ara ixedmen neɣ ugad ara iselḥun tarbaɛt n la JSK. Ass-agi, ur nettarra ara llum ɣef yimyuraren. Donc amyurar, ma yella ur txellṣeḍ ara, automatiquement ur k-yelɛeb ara. Efk-as les salaires i k-yettalas, mais nekkni non, mačči d annect-agi nettwali. Malheureusement, la nettwali chaque match, yernu Ɛacur Cellul ay yettpromet i les joueurs une prime de 50 millions, de 100 millions à chaque match. Di lweqt anda nutni, les salaires-nsen, i ttalasen i terbaɛt-agi la JSK, ama i la direction-agi, ama wid iɛeddan i la direction nniḍen, ar tura ur ten-ṭṭifen ara. U ḍemɛen i wakken ad sen-d-awin un plus ad leɛben di lestad. Wellah, lukan ad n-tesserseḍ avec un club i izemren ad d-awin, ad rebḥen s xemsa, setta yeswiyen ma rebḥen-ak. Ar d qqimen ad leɛben akkihin, u nwala le scénario di snat temliliyin, zdat terbaɛt n l'Entente n Sṭif, d tikli i ileḥḥun les joueurs di lestad. Zdat terbaɛt n le CRB, c'est la même chose. Donc ugur anda yella, mačči deg yimyuraren. Ɣas akken ula d imyuraren, aṭas n yimyuraren i ilaq ara ad ilin di terbaɛt n la JSK, mais ugur ameqqran ad yuɣal ɣer la direction-agi, imi mi ara d-mmeslayeḍ di la conférence de presse, ad d-tiniḍ akken Mobilis a mis tous les moyens, c'est-à-dire que les joueurs ttwaxlaṣen, di lweqt anda amur ameqqran deg-sen mazal ttalasen tlata, rebɛa, xemsa les salaires i la direction actuelle. D wagi i d le problème de la JSK, u d annect-agi i ilaq les supporters ad t-ẓren ass-agi uqbel azekka, xaṭer ass-agi imdanen-agi ar wesyax ay atmaten i tt-ttawin. Malgré que tura i yeddimarri le championnat, mais ar wesyax ara ttawin yimdanen-agi. Ama d les dirigeants-ines, ama d le président, ama d les joueurs, ama d la société Mobilis. Akken ma llan, ttekkin akk di texṣart-agi i iḍerrun ass-agi di terbaɛt-nneɣ. S wakkagi ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi, nessaram-awen iḍ aseɛdi ameggaz, ur tettut ara ad tabunim di la chaîne, ad wen-nini tanemmirt.